Ni bula vinaka na wekada ni sarasara tale tiko mai ena siga vinaka edaidai kei na dua tale na noda rui wase ni gauna, Sureti se Maqa, e veitokoni kei na FMF, a promise of quality. Tou tiko oqo i Navua, dau kilai tu Anaconda Tauni, me mai vakarautaki kina na ivasigalevu. Daru raica mada e dua na ivasigalevu totoka, nodratou tauni na wekaqu ena Moli Veitala. Tou dau kilai tani kina ena siga vinaka nikua. Ni gole cava au na veisureti, dua vata tiko mai kina ena siga vinaka ni. Daru na tovolea tale ga kina na Lolo Band. Ko dau kilai tani kina. Levu era tavale tiko mai Suva, gole vaka ki na yasayasa vaka-Ra, mai na yasayasa vaka-Ra gole cake ki Suva. Era dau mai sotava tiko kina na Lolo Band, vaka tale ga kina na Pae. Ia nikua edaru na tovolea mada na ivasigalevu totoka ya, na ota vakamiti tu e delana na tuna. Yes, sa maleka. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality, ena vuku ni veitokoni. Vinaka me daru sa na sotavi marama dreu sara ni siga vinaka nikua, ni sa bula vinaka. Bula vinaka, marama. Makereta Cula, tou na qai mai raica eke na icoi ni ti oya na Lolo Band, vakabibi ena vuku ni kena vakayagataki tiko na FMF flour, ka vaka sara tale ga kina na ivasigalevu totoka vakarautaka o marama dreu Makereta Cula ni siga vinaka edaidai, ya na ota vakamiti. Kua tou sa mai tiko sara qo ena vanua dau mai saqari tiko yani kina na ivasigalevu, vaka sara tale ga kina. Levu vei kemuni sa dau vakayagataka tale ga na icoi ni ti e dau vakarautaki tiko yani e Navua. Na qai ra vakamacalataki ira mada ga, ni bula vinaka. Ni bula vinaka marama dreu. Au marama ni Deuba, au vakawati Nasilairewa. Tubu cake ga i Deuba, se gone lailai ga mai Deuba, qai vakawati, au lai vakawati ga i Rewa. Oh, ia. Vuli ga na primary school ga i Deuba, lai secondary school i Lomeri, Lomeri Catholic. Okay. Lako vei na dua na tertiary na ka ni vuli computer, lai vuli valalai kina. Oti ya, au sa qai cakacaka tu ga vei na so na vanua lalai ga, vaka na vale ni madrai, pharmacy. Vanua sara beka ga ya, gole mai kina o ratou na mai volitaki mai na marama. Turaga ni Rewa na iliuliu ni vuvale. Raica tiko ni levu tale ga na veika o ni kilai kina, kena ibalebale baleta ni o ni sa bau curuma toka mai dua na kena gaunisala na vale ni madrai o ni kaya. Rairai ya na taledi e mai kauti kemuni cake sara mai me yacova mai qo, e? Na nomuni vakasama mai cicivaki ni sa tiko rawa vei kemuni na taledi. Ia, tekivu ga noqu dau buli cauti tu ga me meitou ti ga i vale. I vale. Keitou dau buli pai, buli bani. Sa dua sara na siga keirau veitalanoa tiko ga vei timi me vakacava me keirau volitaki pai, niu dau buli pai, dau kana vinaka tiko vei iratou na veitamani. Falawa cava so na ni dau vakayagataka? Vakayagataka ga qo na FMF flour. O, raica. Bulibuli ga vana buka, sa qai vavi ga i cake vana buka, sa qai toso tiko vamalua, sa qai voli dua kena stove. Na gauna sa mai yaco kina qo, ni bau lomalomarua? Io, levu na gauna dau lako mai na vakasama lomalomarua, dau vakaukautaki au ga neitou tama, toso tiko ga mo kua ni. Na voli, qai tekivu na tauyavu na gauna cava? Tauyavu, se qai tekivu ga mai na September yabaki sa oti, keirau sa toso vinaka sara tiko na bisinisi, keirau na volivolitaki vale. Keirau mani nanuma me keirau lai volitaki coi ni ti vei ira na gaunisala. Pai, so tale na coi ni ti era via sa? Io, keirau volitaki pai vata na bani, roti kari, vaka tale ga na sandwich vakatuna. Dua na gauna dua na marama vakaraitaka tiko mai ni kemuni caka kakana tale ga. Caka kokoda, cakava tale ga na rourou ga i yasa ni vale ga qo, kei na lemon ota. O, na ota. Kena ibalebale vei kemuni na veiwekani ni dau vata tiko mai na sigalevu vinaka nikua, ra mai vakarabailevutaka sara na nodra taledi vakadaunivavavi o marama dreu ena siga vinaka nikua. Ia na vuku ni valawa e dau vakayagataka o FMF ka veitokoni tale tiko ga ena Sureti se Maqa ni sigalevu nikua. Ka vakabibi ni daru sa na vakarau sarava oqo na ota vakamiti e vakarautaki tiko ena sigalevu edaidai me baleta na kedaru ivasigalevu. Sa na tekivu cakava sara yani na ota ena sigalevu vinaka nikua. E rua na mataqali ota, e dua na ota lalabe, dua na ota vulu. Vulu. Kena koya dau drauna ga, e? Drauna ga, ia. Okay. E rau tiko ruarua kina na lalabe vata kei na ota vulu, ia, e? Ia. Kena ni lako mai, kena ni tia valalai. Ia, ni tia valalai, musumusu, sa qai. Me rawa ni rawarawa toka na kena tilomi, e? Koya. Sa qai biu tiko qo, sa vavinaka, biu va na bowl. Qai na kena icakacaka dau cakava, dau vawai katakata. Wai katakata, koya. Oti ya, sa qai vawai batabata tale valalai, baleta me rawa ni kena kala me kua ni sodo oti sa lai loaloa. Loaloa tu, e? Io. Koya e maroroi toka ga na ka drokadroka vinaka. Ia. Oti ga ya sa qai musu na kena varasa. Musu na kena varasa, koya. Dovo na kena lolo, sa qai rau mix, sa qai biu na tuna. Tou sarava sara mada na kena icakacaka qo, e? Qo na wai katakata me kua sara ni katakata sara, e? O, via tunumaka toka. Ia. Sa qai vawai batabata tale. O, oti ya sa qai vawai batabata tale. Ia. Ia, musu ga na kena varasa. Musu ga na kena. Gauna cava dau lako kina na kena moli? Ko na moli sa loba vata tiko kei na lolo. O, rau sa waki vata tiko kei na lolo. Kena ibalebale qai lako yani sa varasa ga vata kei na sosoko vinaka na kena lolo. Dau vica na kena ni dau rawa ni. Tolu. Vata koya na kena lolo ga na kena vinaka. Ia vei kemuni na sarasara tiko mai na siga vinaka nikua. Ni o kedatou na iTaukei, e? Vaka tale ga kina levu tale ga na wekada eda sa mai tu veimaliwai, era dau taleitaka tale ga na kena lolo sosoko vinaka. E tiko kina na kena ikanakana. Ia vei kemuni na veiwekani, raica na otamiti qo. Na vakalevu sara FMF, a promise of quality, ena vuku ni nomuni veitokoni. Na otamiti na kena niu ga, baleta ni o koya e dua na ikanakana e duatani e solia o koya. Baleta ni sega ni saqa tale na lolo, koya e lolo droka sara ga mai, vaka tale ga kina qai toka kina na tuna, ia ni qai toka kina na ika, e vakatau ga vei iko. Rawa ni o biuta vata na ika se na tuna me kena ikanakana ga o iko taleitaka. Se sasalu ni waitui, qai rawa ni o wakia vata tu. Qai toka kina na kena varasa, so era dau biuta tale tu ga kina, so tale na kena saluaki na tomata, e vaka toka se karote. Au raica tiko dua na kena, vakarautaka tale tiko o marama Dreu, e tiko tale ga kina na karote. Na kena niu ga, na kena sosoko, ya na kena ikanakana, ko e duatani sara. Ena veikakana ga, e tei ga ka tu volivoliti kedaru, e. Na vakalevu sara FMF, promise of quality, na vuku ni nomuni veitokoni. Sa na vakarau me na oti qo, loba yani na kena niu, oti ya sa me sosoko vinaka. Sa na qai rawa ni raica na kena waki vakavata vakavinaka. Bera ni na qai vakayagataki yani ena siga levu vinaka nikua. Na vakalevu vei kemuni na veiwekani na otamiti, me vaka au a vakaraitaka tiko ni dau tiko tale ga eso tale na kena isaluaki na karote. Raica na kena oqo, nomuni sa biuta taucoko na veika taucoko e gadrevi. Sa qai oni yaca ga na karote me biu ga ni dela. Sa qai wakia vata. Ia. Ia vei kemuni na veiwekani ena siga levu vinaka nikua. Tou sa na tovolea mada. Raica mada qo. Raica mada na sosoko ni kena lolo. Toka ka ya na varasa. Toka qo na tuna toka i loma ya. O, maleka dina. Raica mada na kena lolo. Koya na kena lolo ga ni tu kina na kena ikanakana. O, ia mo qai solia tu kina nomu dina, na nomu cakava, na yalomu taucoko. Tukuna ga o ratou mai Rewa, o turaga tau, e? Na kena ikanakana ena lesuvi iko, lesu tale mai o ira na volia nomu icakacaka ni liga. Ka vakabibi ena kena ikanakana ga vaka e veisureti iko na taroga tale. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality. Tovolei mada. Wow. Sa totoka dina. Donu mada ga na sosoko ni kena lolo. Donu sara tale tu mada ga na kena masima. Ko na moli li. Na moli dau tukuna ra na kena dau. Ni o koya tiko kina na ikanakana. A vakarau tu na kemu kakana qai vakamoli. Ko solia tale e dua na ikanakana ina kemu kakana o vakarau kania. Ia koya mada ga au sa raica qo. Ni mai vasigalevu qo i Navua, na itikotiko ni marama Dreu, Makereta Cula. A bau totoka sara. Marama Dreu na coiniti. Ni ra mai volivoli ga ra na dau ota mai, se so na gauna kemuni deliver-taka sara, se vaivei na nodra dau ota mai vei kemuni. Me baleta na coiniti, na ivasigalevu. Me baleta na coiniti, era dau ota mai vo e dua na siga, so vo beka ga e vica na aua kevaka ra vinakata. Au na qai dau bulia ga i vale. Levu ga na gauna ira me dau mai pick ga i vale. Ra dau qai mai pick ga. Ra ko ga ko caka i na stall. Ko ga ko na coiniti ko sa musumusu tu, me ra qai mai volia ga vata me dra kofi ra vakamataka kina. Kena ibalebale ke au na gole mai Suva i Lautoka, se gole mai Lautoka gole i Suva. Au raica toka qo na vanua nomuni tikotiko mai na main road ga, vakalailai wale ga mai Lau. E cava qo, e vanua cava rawa niu na raici kemuni kina? Qo ko ga na service station levu e Narara, dua na service station me se bera ni o gole na gaunisala i Navua. Dua ga na store lailai. Na tauni Navua, e? Io. Sa dua ga na store lailai liu ya, dua ga na vale lailai ga. Qori. Keirau caka cui ni ti tiko kina vei mataka lailai. Ia. Kena ibalebale era na bogi levu. Au raica tiko ni sa lako tiko ga na lako na 24 na aua. Io. Siga mataka caca. Io, mataka caca. Nomudrau na tiko kea vei ira na. Tou lako lako mataka lailai sa dau caka tu, waraka tu so me dau lai voli cui ni ti, sa dau waraka tu na cui ni ti. Oca tu beka mai na cakacaka sa via vakatotolo i Suva. Se mataka caca. Rawa ni mai gunu ti kea. Ti, qai ni lako ni lai cakacaka. Gole lai cakacaka. Se rawa ni volia ga na memu cui ni ti, o sa qai lako sara. Vei ira na vasigalevu, era cakacaka vakamatanitu. Vasigalevu keirau dau oti ga mai caka ina vasigalevu, na oti ga sa qai dau lai volitaki tiko i kea. Vica cava so na qo, na miti ota. Miti ota, kei na rourou va lemon. Kokoda. Kokoda. Sa dau post ga na Facebook, sa levu ra sa dau ota ga mai. Cava so e, so na itatau drau sotava tiko na gauna qo na oni kena tarai cake na business? Sega ni levu sara na tatau. Neirau ka lailai ga keirau dau saga me keirau veiraurautaka na neirau nona, ia, na gauna ni nona, neirau gauna vei koya, ka tale ga kei nodratou na gonevuli. So na gauna kevaka ko sa tiko mai na sitoa se caka na ota, keirau na lako ruarua tale mai ke, baleta me dua me mai tarai ka lailai. O yau mo rawa ni cakava na ka, se so na gauna sa dau tarai ka lailai ko sa dau bulibuli. Sa dau cakava na oka ni ota. O ratou na gone vica, o ratou na gonevuli? O ratou na gonevuli, o ratou le tolu tiko na yalewa, o ratou dau lesu mai na vuli ya, kevaka levu na cakacaka me sa na tu me caka baleta na ota ni pai, o ratou sa na dau veivuke. Gauna ni weekend ratou sa dau kila ga ka ratou cakava, ratou sa dau lai tiko vua na sitoa, lai veivuke na caka cui ni ti. Bau taleitaki vei kemuni na veiwekani sarasara tiko mai ni na gauna, e? Na gauna vata kei na vuvale, na gauna vata kei na veivuke qo ena vuku ni kakana, na veisiga, kei na ikuri na vu ni ka me rawa ni kauta mai na ilavo na vuvale ena veisiga. E bibi wale ga na kena veitauriligataki. Me vaka e vakamacalataka toka o marama Drewa ena siga vinaka nikua. Koya wale ga e rau veimautaka vakavinaka. Koya gona a tekivutaki ga ena vavicoi ni ti, ka vakavinavinaka vakalevu sara vei FMF, a promise of quality. Vei watimu lomani na vuvale ni sarasara toka mai na siga nikua, e sega ni dua na ka e dredre ena ilakolako oqo. Dau kaya ga dua na ivosavosa ya, ena yalo ga me tu dodonu. Kena ibalebale sa tiko na yalo, sa tiko na veirogorogoci, qai kena uasiviti ni keta taucoko oqo e kauta mai na loloma. Vakavinavinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality, ena vuku ni nomuni veitokoni. Ko ni gole cava, tou na vasigalevu, oti ya tou na tovolea sara tale ga na loloma. Na vakalevu sara FMF, a promise of quality. Totoka na kena oqo vei kemuni na veiwekani. Raica mada na kena drokadroka vinaka. O koya ke a sega mada ga na, ke a kua mada ga na tuna, sa rauti koya vinaka sara ga. Na lolo ga na varasa vata kei na ota. Bau totoka sara ga. E toka kina na moli, ko kaya tiko ya ni solia na ikanakana. Ia na ivasigalevu, na sigalevu vinaka nikua e Navua. Wai, sa yawa ga o FMF. Na vuku ni nona veitokoni, rau me tou mai vasigalevu sara e Navua ena sigalevu vinaka nikua. Raica mada na kena drokadroka. Ni o kania mada ga, e quruquruta vinaka. Dau levu sara na dau raica ena makete, musumusuka ga valalai, qai biuta i loma. Kevaka e sega ni rawa ni biuta kina na tuna, se na kuita, musumusuka vakamamare, biuta i loma. Bau masa ati. Tou sa na vakarautaka oti na ivasigalevu, ni sega wale ga ni vasigalevu. Coi ni ti, ti ena 10, na ti ena 3, e vakarautaka tale ga o marama Drewa na kena ya. Io, o kedaru me daru na raica mada na loloma. Vaka o koya sa vakaraitaka tiko o koya, dau maleka ga na valawa mai vei FMF, a promise of quality. Vinaka marama Drewa, daru sa na raica sara mada yani na kena vakarautaki. Rua na noqu bilo valawa. Dau biuta ga me dua ga na spuni isi. Isi, e? Io, sega sara ni dua sara. Io. Na suka sega sara ni vakalevu. Mix taka vata ga. Keimami vakayagataka ga na wai. So e dau vakayagataka na wai. Io, tunumaka. Wai tunumaka. E dau vakayagataka ga na wai batabata. Batabata. Sa dina. Kena ibalebale na kena buli vinaka ga qori, qori na Kena dakoba vinaka ni bania. Ia. Kena, na kena dough beka, e? Sa na qai kari kena niu, biu na lolo, va na kuro, sa na qai biu yani o koya me qiliqili valalai, sa na qai biu yani va na kuro. Maleka dina na kari niu i Navua, e? Sa tarogi tiko qo kevaka e dua tale na taga niu se vo tiko. Sa rawa ni biu rawa mai. Tou sa na moce beka ga i ke, e? Dau tukuni na kena sosoko vinaka ga ni kena loba ya. Baleta na kena matailalai vinaka. Na gauna o lobaka kina vaqo, iko mokota vinaka sara toka ga na ligamu. Mokota vinaka sara toka ga na kena sosoko. Me viavia va toka ya. Vei kemuni na sarasara tiko mai na siga levu vinaka nikua. Koya na kena sosoko ya, na gauna sa na kerekere kina vata kei na bani, sa na qai o koya na kena sosoko ya qai tavolona tale tu na bani. Ya na ikanakana gona e tiko tale ga kina. Daru sa na raica sara mada yani. Ia, sa biu toka na dough. Ia, qai valai ga na waiwai me dau malubu ga kina. Okay. Me sosoko vinaka. Na loba ya sa na qai, ni bera ni na qai sova vata ga kei na bani sa na buli oti me biu va na kena kuro, ni bera ni qai biu yani na saqa. Sa na qai waraka tu ga na kena kerekere vata kei na kena buta vinaka. Kena ibalebale ya na viavia vica na kena balavu, marama Dreu, mo waraka me. Sega ni balavu sara. Sega ni balavu sara, e? Valai ga qo sa biu. Vinaka me na qai lai tubu ga vataucoko i kea, e? Ia. Sa loba oti mai ya. Sa na qai mai vakadewataki. Tovolai va na kuro, me rawa ni oti me sa na qai tale kina valalai na bani. Ia. Sega so ni levu na ivakamamaca. Ia. Sega ni levu sara na waiwai. Kena ibalebale ya vei kemuni na veiwekani ni sarasara tiko mai, na kena e vakarautaka toka o Dreu e rawa mada ga ni coi ni ti ga i vale. Rawa ni coi ni ti na vanua ni cakacaka. E rawa sara mada ga ni o vakavure ilavo vei iko. Qo me vaka na kena e cakava tiko marama Dreu, sa nona bisinisi, gaunisala ni rawa ilavo sara tale tiko ga ena veisiga. Va sara toka ga ena kena ira. Ratou veiyawaki tawa vakalailai ya baleta ni na tubu, e? Tubu, e. Na tubu mai sa na qai rawa. Gauna cava sa na dodonu me sa na dabe kina? Sa me vakatubu ga vakalailai, oti ya sa na biu sara yani va na sitovu. Sa dina. Vinaka vei kemuni na veiwekani sarasara toka mai, qai sa buta na kedatou lolobana ena siga levu vinaka nikua. Raica mada na kena dakoba vinaka. O rai tu ga yani tautuba sa na rawa ni kila na lomana. Na kena vutavutea vinaka. Okay, au tarogi kemuni mada. Qo ena vinaka me lako vata kei na cava me rawa ni qai kana maleka kina na kena qo? O yau mada ga na qo raica toka qo, koya sa vinaka sara ga me sa taubaletaki ga. Dua na kena ti, drau ni moli se coboi. Raica ga na kena buta vinaka. Wow, dakoba vinaka. Sa totoka. A raica na kena rairai vinaka. Dua yani. Ko ni guilecava ya gona, FMF, a promise of quality. Na valawa naba dua. Na kena iwaiwai sara tale ga e boro kina mai vei FMF. A duatani sara ga. Kena ibalebale na liga dakoba toka vei marama Dreu. Baleta dua tale ga na kena ka e ko na kena buli vakavinaka, e. Qai mai rairai vinaka toka yani. Ti drau ni moli se coboi, vanua ni cakacaka. Me qai kena toka koya qo. Na vakalevu sara na sarasara tiko mai na siga levu vinaka nikua vei kemuni na veiwekani ni sa raica tiko na totoka ni kena vakayacori na keda iVakasigalevu, na kena caka, e. E totolo, e rawarawa, e bulabula vinaka tale ga. Ya na ota miti, qai yaca kina vakalailai na karote, sa toka vata na moli, na rokete, vaka sara tale ga kina kei na kena varasa. Oti oya, sa qai mai kena coi tu yani na vudi. Bo, sa kalasi. Qai kei rawa ni kena ivakaloma vinaka tale tu yani ya na malolo bana ena siga levu vinaka nikua ni sa raica toka na kena icakacaka. Ia, vinaka marama Dreu, ia na kena mai vei Makereta Cula, e? Na vakalevu sara FMF, na the Promise of Quality, Makereta rawata, dau digitaka tu ga. Waiwai, valawa, FMF ga sa rawata na siga levu vinaka nikua. Na vakalevu sara marama Dreu, ni vakatokayacataka na nomuni sa tekivu na nomuni bisinisi qo, na yacana me ra na kila na lewe ni vanua. Na yacaqu o Makereta, e? Ia. Me vaka e levu ra kilai au ga va na yaca Makereta. Na yaca ni bisinisi na Teta, na Teta ya me vaka noqu ta dau, niu se gone dau nona ikaci ni veivakamenemenei tu vei au na gauna se gone kina. Au mani vakatokayacataka tu va neitou bisinisi. Na Teta Homemade Pie. Kena ibalebale veisureti mada vei ira na veiwekani gole mai Lautoka. Au veisureti vei kemuni na veiwekani ni gole mai Lautoka, ni gole i Suva, ke ni lako mai ni via gunu ti. Noqu, neitou stall tiko ga va na yasa ni gaunisala i mo gole cake i Suva, va na se bera ni o curu va na gaunisala i Navua Town. Sa tiko kina neitou stall. Keitou caka coini ti, ke ni via ota pai mai me baleta nomuni soqo. Ni via oda mai, ni oda rawa mai vei vo e dua na siga, sa na buli rawa tu, vakarautaki rawa tu vei kemuni. Vata kei na vasigalevu, kevaka ni via vasigalevu, ni rawa ni gole tale ga mai, keitou vasaqara na vasigalevu. Se na vakayakavi, ni oda rawa ga mai, keitou rawa ni qai vasaqara sara tale vei kemuni vakayakavi. Sa dina. Siga cava so keimami rawa ni nanamaka kina? Na veisiga taucoko. Vukelulu, Lotulevu, kei na Vakaraubuka, kei na Vakarauwai. So na gauna kevaka ni oda rawa mai, keitou tu vakarau, keitou rawa ni. Siga cava ga? Siga cava ga. Totoka na kena iyaya ni siga vinaka nikua, kei na valawa ni dau vakayagataka. Na valawa ga qo na FMF, au dau vakayagataka vakalevu kei na kena waiwai, ni malumu vinaka kina na bai, kei na bani. Na vakalevu sara Makereta, ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nikua. Naka marama Dreu, na vuku tale ga ni veitokoni nei FMF, na vakavinavinaka levu ena vuku ni nomuni solia na nomuni gauna. Vaka sara tale ga kina kei na veilesoni lelevu tale ga mai vulici, vakabibi ena kakana, na e vale, nomu veiqaravi e vale, na ivasigalevu totoka, koya na miti ota, vaka sa tuna, vaka tale ga kina kena ivakaloma vinaka ya na lolobane ni siga levu vinaka edaidai, mai na valawa ga vei FMF kei na kena waiwai totoka ya. Sa vakavinavinaka vakalevu o FMF ena vuku ni nomuni vakayagataka tiko na valawa vata kei na kena waiwai kei na kena sucu gunu maleka sara tale ga eratou kilai tani kina. Qo na nodaru porokaramu na Sureti se Maqa vata kei FMF, a promise of quality.